Condom. Scare. Mayizi khali nelalithi, mayizi khali nelalithi. Emergency kaloku le. Mama. Kahle wenzani nto? Ndenzela u-MT condom. Kaloku abantu bamhle ku-MT upostile phaa izolo. Kubikho nini ngoku bepostile. Wapost u-MT into yakhe. Abantu bayahleka, bona bayazi u-MT ucela uncedo. Ikhondom azimlingane u-MT. Ngoku mna ngumngane wam MT, mna nomhleka. Ndizamnceda mna abe nekhondom ezamlingana. Ezamlingana le ndizayenza. Ibhekile le nto le. Phela le nto ingakanani le. Hayi right le. Ibheka phela. Yo. Yabe ngathi uyayinciphisa futhi. Yho madoda. O-MT nabo yintoni sisibetho kaloku esi. Hayi right ngo. Ya, ungayinciphisa kakhulu izothi phela. Yithi kancane nje kancane. Kancane nje ungayinciphisa kakhulu. Yo kuzawude kuphele nekhondom ke ngoku. Inzima kaloku lento sisinciphiso sika-MT, sisinciphiso straight. Koko phela nekhondom ixhala lam ke ngoku. Ya, ungayiqedi sharp. Isharp. Bulale nje le nto. Kaloku incinci into ka-MT. Ungayilento ungayinciphisa kakhulu. Athi ngibheke ukuthi izofita na. Hayi izolingana. Hayi right. Iyalingana hayi.